Oke guys, kita kedatangan laptop Lenovo IdeaPad Slim 3 dengan masalah di LCD-nya guys. Gas kita oprek. Pertama lepas baut pada casing, kemudian lepas baut kedua engselnya guys. Kemudian lepas juga beberapa kabel fleksibel LCD, baterai, dan kabel Wi-Fi card. Lalu buka laptop perlahan dan angkat engselnya. Lepas casing LCD secara perlahan. Pasang LCD barunya. Dan jangan lupa pasang kabel pin LCD. Pasang kembali casing LCD pelan-pelan saja guys. Kemudian tinggal kita rakit kembali. Dan mari kita coba nyalakan guys. Nah sudah fix. Buat kamu yang mau servis laptop dan komputer, bisa banget datang aja ke Republik Komputer.